Komponente Terrestre selebra ninia aniversáriu ba dala 22 iha tinan ne'e, liuhusi atividade jogu Copa Futsal. Liuhusi konferénsia imprensa iha Timor Plaza, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 12 fulan Jullu tinan ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora Copa Futsal Komponente Terrestre Baucau, José Martins, hateten, atividade ne'e hetan suporta husi kompañia Grand Dragon Lotaria no Metrolink. José Martins deklara, atividade Copa Futsal ne'e hala'o kada tinan no hanesan meius ida hodi hakbesik ba komunidade sira liuhusi programa hanaran sivíl militár hodi hametin relasaun amizade entre militár ho juventude sira iha Baucau. Copa Futsal Komponente Terrestre ne'e atividade desportu ida ne'ebé maka sempre hala'o anualmente iha kada tinan-tinan ou parte mós ida-ne'e maka tama ba iha ami-nia atividades planu anuál nian. Entaun, sira ne'e hanesan mós meius ida atu hakbesik an ba iha komunidade sira-nia leet. Liuhusi programa ne'ebé maka ami bolu naran SIM, ou sivíl militár. I sivíl militár ne'e, ami halo para atu bele hametin lasu amizade entre militár ho juventude sira iha ne'ebá, militár ho líder ministeriál sira ne'ebé maka iha ne'ebá, i no mós militár ho komunidade tomak ne'ebé maka iha territóriu Timor laran tomak. I para atu bele promove ou promove pás, unidade, amizade, i no mós kria estabilidade ba ita-nia moris ne'ebé di'ak hamate iha ita-nia rai. Enkuantu tuir Diretór Ezekutivu Grand Dragon Lotaria, Massimiliano Piedade, ida-ne'e hanesan responsabilidade sosiál ida hodi kontribui ba atividade desportu no instituisaun F-FDTL iha inisiativa di'ak hakarak promove joven sira-nia talentu. Sai hanesan sponsor ne'e ba maluk F-FDTL sira, tanba nia mós hanesan faz parte husi ami-nia responsabilidade ida hotu, tanba nia hanesan responsabilidade sosiál atu kontribui ba desportu, liuhusi maluk F-FDTL sira ne'ebé mak ho inisiativa di'ak, hakarak promove joven sira-nia talentu, entaun liuhusi sira-ne'e, ita bele fó apoiu ba malu, liuhusi jogus, tanba iha mós ligasaun, iha desportu mós hanesan jogus, ita atu ezerse ita-nia divertimentu, liuhusi jogus lotaria mós, ita atu ezerse ita-nia divertimentu, liuhusi jogus. Nune'e mós Business Development iha kompañia Metrolink, Giovanni da Costa dehan, Metrolink tulun eventu ida-ne'e tuir kbiit ne'ebé iha. Portantu, atividade Copa Futsal Terrestre ne'e realiza tanba servisu hamutuk ho Asosiasaun Futeból Baucau, no mós ho liña Federasaun F-FDTL nian, para bele hetan koñesimentu ruma. Aleinde ne'e, sira mós fó formasaun ba arbitrajen sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.